Tervist, on Illar Nobina olta. Täna on pühapäev, 9. jaanuar 2022. Ja ma käin korra siin Riisa rabast viidu ära. Ja noh, siin, ootan, et siin on autosid seismas, nii et on huvilisi, kes raba matkaldavad minna, aga milline see laute siin välja näeb praegust. Ja praegust on siin lumine. Puhud on kõik lumised, nii et sõikene talviine poha. Aga inimesel jätkub ikka huvi siin lumega laute matkal käia. No, kes teab, et siis sinnapoole läheb siis see osa tees, mis on noh, ütleme, mis viib jõe ette kohe otseselt, aga siit poolt saab minna sinna, kus on see vaatetorn ja siis rabalaukade sõnaga. Aga paistab, et siin on inimesed igale poole nagu läinud, et selline vaid et talve lõpus seikluse, kuidas selle asja kohta nagu öelda, et jah, noh, siin pinkides peab praegu nagu istuda, kui tahaks selle lumega näiteks. Ja siis, noh, siin on juba puuoksad ära vastu maad lumega, et isegi kemmed, kus sa minna ei saa, siin hea kuid minna tahakski näiteks. Aga mets on võtlus ikka nii ilus lumine. Nii et täitsa selline talveromantika huvilistele. Nii et seal pool on siis nagu üks vetsu, sinna see on lihtsamate pool. Ja siis siin on see teine pool. Aga see laute osa jah, mis see teisel pool toob, et siin on üks, et puuoksad on nagu lume alla. Või tähendab, lumi on puuoksad nagu ära vajutanud vastu maatsukselt nagu kaaret tekkinud. Nii et aga noh, et nagu näha, et olgu siis milline aastaeg tahes kevad ja suvi, sügis või tall või karastajal on siin loodusuvilisi Riisa rabas, eks siin Soomaa matkarajal näiteks. Lõksed silgid väljas. Ja siis siin on lõksed autud. Ja siin on siis Soomaa rahvuspargi kaad. No see on praegust on lumega ära külmunud. Nii et jah. Et selline huvitav ülevaade, või ringvaade nagu öeldakse, et varast olid tõenud. Sellega on öelda, et ringvaata saatad, et mina tegin nüüd üks väikse ringvaata ja mina on Illar Kohvi näevalt.